الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха вай севцира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачу хьадисехь, Абу ХӀурайрас дийцина, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ فطوبى للغرباء». Боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара ислам дин доладелира нахана тамашийна хеташ долуш. То есть, оьрсийн маттахь аьлча, ислам дин доладелира нахана чуждый долуш бохург ду-кх иза. ТӀаккха «وسيعود غريبا», и дӀадолалуш ма-хиллара, иштта юханехьа схьа а догӀур ду иза, иштта тамашийна хеташ эцу хьоле дер а ду иза, «كما بدأ», хьалха дуьххьара и дола ма-даллара, «فطوبى للغرباء», ма декъалалла ю-кх цу гӀурабаашна. ТӀуба бохуш дерг Ӏелим наха тайп-тайпана маьӀнаш даьхна церан, тӀаккха ма дика ду царна аьлла маьӀна а даьккхина, церан бӀаьрг самукъадалар хир ду-кх цунах аьлла маьӀна а даьккхина, ма дика ду цара деш дерг аьлла маьӀна а даьккхина, ялсамане чохь а тӀаккха дитта хир ду-кх царна аьлла маьӀна а даьккхина. ГӀурабааш уьш тахана Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин кхайкхо волавеллачу хенахь, тӀаккха АллахӀ Дала цунна пайхамаралла делча, бусалба дин тӀеоьцуш берш кӀезиг хилла Маккахь, бусалба дин тӀеэцнарш цу дуккха а болчу керста нахана юккъехь кӀезиг нах хилла уьш, цу боьха динашна юккъехь цӀена дин тӀехь кӀезиг хилла уьш, Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьа а бозуш. Уьш цу нахана, цу мушрик нахана, царна гӀурабааш, тамашийна хеташ хилла-кх уьш, царна чуждый хилла-кх и нах, сахьабаш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта тахана Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь деана, муьлш бу уьш аьлча, уьш наха талхийнарг тадеш берш бу уьш аьлла, то есть наха бина болу бохамаш дина хьокъехь, и дӀабоккхуш, дин хьацӀандеш, и тадеш берш бу уьш. ТӀаккха кхечу хьадисашкахь деана, уьш царна муьтӀахь хуьлуш берш кӀезиг хир ма бу аьлла, царна Ӏеса хуьлуш берш дукха хир ма бу аьлла нахана юккъехь. Уьш кӀезиг хилар гойту цу гӀурба бохуш долчу дашо а, тӀаккха иза чуждость, тӀаккха нахана юккъехь кӀезиг хилар, тӀаккха нахана тамашийна хетар. Тахана бусалба нах керста нахе белча гӀурабааш бу уьш, хӀунда аьлча бусалба дин уьш тӀаьхьа бозуш болун дела, керста нахана церан хьокъехь хьаьвсича вай, бусалба нах царна тамашийна хеташ, царна чуждый ду вай. Иштта, масалан, бусалба нахана юккъехь уже ахьлу сунна вал джамаӀа гӀурабааш бу. Иштта, масалан, нахана юккъехь Ӏулама, Ӏелим нах уьш гӀурабааш бу. ТӀаккха Ӏуббадаш уьш гӀурабааш бу, муджахӀидаш уьш гӀурабааш бу. Хийла, масалан, гӀариб хуьлу стаг, масалан, цхьана юьртахь нах дона бидӀаташ тӀаьхьа бозуш, харцо лелош хуьлу цу юьртахь шиъ-кхоъ стаг Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀаьхьа бозуш, цу суннат тӀехь лаьтташ, шайна хуьлуш халонаш йоллушехь, уьш гӀурабааш бу уьш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу: «فطوبى للغرباء», ма декъала ю-кх царна, ма декъала ю-кх цу гӀурабаашна аьллачарах бу уьш. Иштта, цу гӀурабаашна юкъахь хуьлу-кх тахана дуьненан хӀуманна тӀаьхьа бевза болчу нахана юккъахь АллахӀ везарна тӀехь, АллахӀ дина тӀехь лаьтташ болу нах. Масане хуьлу хийра адам вовшах а кхетий, ша верг дуьненан хӀуманаш дуьйцуш Ӏаш хуьлу, амма царна юккъахь цхьаъ хуьлу-кх, цуьнан ойла АллахӀца хуьлу. Иза дуьненах самукъадолуш ца хуьлу иза, я цара дуьйцучу хӀуманах самукъадолуш ца хуьлу иза. Цуьнан дог АллахӀца ю цуьнан йолу ойла, тӀаккха ялсаманенца, эхартца ойла йолуш хуьлу иза. ГӀариб ву и царна юккъахь. Иштта бидӀат тобанашна юккъахь, бидӀаташ лелош нах баьржина, тӀаккха Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат тӀехь болуш, и суннат дендеш, дӀалелаш берш уьш гӀурабааш бу уьш. Цо гойту вайна Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дина долчу дина тӀаьхьа базар, эцу хуьлуш йолчу халонаш тӀехь, и гӀураба волуш, гӀариб волуш нахана юккъахь дӀалелар, цунна йоккха ял хилар. «فطوبى للغرباء», ма декъалалла ю царна, ма дика ду царна аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به». ТӀаккха шух цхьа а ийман диллина ма вац, цунна лаам ас деана долчу хӀуманна тӀаьхьа бозуш хиллалц аьлла. И бохург хӀун ду, стага шена дезарг Ӏадда а дуьтуш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохург хьалхадаккхар, шен дегӀан безамаш тӀаьхьа а тоттуш, элчано бохург цо хьалхадаккхар, шена хетарг цо когаш бухьа а дуьллуш, элчано бохург, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьалхадаккхар. Иштта волу стаг ийман кхоччуш ду цунна. Амма ийман эшна ду стаг, нагахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуш дерг шена хетарш хьалха дохуш, тӀаккха наха шен шайхо аьлларг хьалха доккхуш, шен устазо аьлларг хьалха доккхуш, шен къомо аьлларг хьалха доккхуш, элчано бохучул, Ӏалайхиссалату вассалам, иза стаг ийман гӀийлаллах ду иза. Ийман кхоччуш диллинчарах вац иза. Цундела хӀора хӀума стага элчан тӀаьхьавазарехь, и мел хуьла а, чӀогӀа мел хуьла а, цунна ийман чӀогӀа ду цунна. ТӀаккха и ийман гӀийла ду цунна, и тӀаьхьавазаре гӀийлалле хьаьжжина. И элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман диллар, ийман баххашах ду иза, цунца ийман диллар бохучу хӀумано чулоцуш ду-кх цу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьавазар а. Иштта аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ليأتين على أمتي كما أتى على بني إسرائيل حذو النعل بالنعل، حتى إن كان فيهم من أتى أمه علانية لكان في أمتي من يصنع ذلك». СубхьаналлахӀ. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху умматан кхаччане тӀекхочур ма ду бану Исраилан тӀекхаьччарг, ког-ког буьллал доцучу хӀуманна, то есть хӀора а цара диннарг, ког баьккхинарг боккхуш, царна хилларг хир долуш, цара шайн ненаца юкъаметтиг лелийна хилча, гуччахь, «لكان في أمتي من يصنع ذلك», цара дерриг дийр долчу сан умматах нах хир ма бара аьлла. То есть цо хӀун гойту вайна? Царна тӀаьхьа бозуш хила, тӀаьхьа бозур болуш хилар. Цара диннарг деш тахана гуш ду-кх вайна, масалан, царна юкъахь долуш долу хӀуманаш тахана хӀокху умматехь доьжна. Цара деш долу ширкаш тахана хӀокху умматехь бу бохуш нах ширкаш деш ду. Цара керла юкъе даьхна долу хӀуманаш шайн динехь, шайн пайхамарш бохург Ӏадда а дитина. Иштта хӀокху вай умматехь гуш долуш ду иза. Цара, масалан, Ӏесалш лелош хилар хӀокху умматехь долуш ду иза. Цара лелош дерг хӀокху умматехь долуш ду, царна доьжнарг дожа а дужуш. «وإن بني إسرائيل افترقت على 72 ملة». Баккъала бану Исраил уьш 72 тобанга бекъабелла шуна уьш. «وستفترق أمتي على 73 ملة كلهم في النار إلا واحدة». ХӀара сан уммат 73 тобане декъалур ду шуна. ХӀора а цара жоьжахате чохь хир ма ву, цхьа тоба, то есть жоьжахате чохь хир ма ю тоба, цхьа тоба йиссалц. «قالوا من هي يا رسول الله؟» Цара элира: «ХӀай Делан элча, من هي يا رسول الله؟ Муьлха ю и тоба тӀаккха кӀелхьаръяьлларг?» Элчано элира: «ما أنا عليه وأصحابي». Иза со а, сан асхьабаш а тӀехь болуш болу хӀума лелош хилларш бу-кх уьш аьлла. Цара диннарг лелош, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийнарг лелош, тӀаккха асхьабаш лелийнарг лелош, уьш бу-кх уьш ялсамане гӀур йолуш йолу тоба. Цундела иштта хӀара уммат декъаделла, умматехь тобанаш евзачу хенахь, бусулба стаг кӀелхьарвер дерг ду-кх иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьавазар, цунна сахьабашна тӀаьхьавазар. وله عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال، иштта дийцина Абу МасӀуд ал-Ансарис: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، цхьа стаг веара элчан тӀе، فقال، цо элира: إنه أبدع بي فاحملني، فقال: ما عندي. Цу стага элира: баккъала ша дӀавуьгуш волу шен хӀума، انقطع بالطريق لكلال راحلتي أو هلاك دابتي، шен тӀехууш йолу хӀума иза дӀа ца вахалуш некъ хаьдда шен. ТӀаккха тӀехууш йолу хӀума хӀаллакьхиллехь я даа хӀума доцуш гӀеллелла йиснехь а, муьлхха а цхьана агӀор некъа вала йиш йоцуш висна иза. Цо элира: ما عندي, ерш шегахь дан ма дац хӀума, элира. فقال رجل، цхьа стага элира: يا رسول الله، أنا أدله على من يحمله، хӀай Делан элча, ша тӀенисвей иза цхьа кхечу стагана, цо дӀавуьгур ву хьуна иза, аьлла. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، элчано элира: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. Дикачу хӀуманна тӀенисвинарг, милла валахь цхьамма дикачу хӀуманна тӀенисвичи, цунна изза ял хир ма ю и дика Ӏамал йинарг санна. Ахь, масалан, цхьаьнга аьлча: иштта, иштта хӀара суннат ду хьуна, ахь и дичи, масалан, ахь и цуьнга элира-кх, масалан, духьа ламаз дар суннат ду хьуна аьлла, хьехаяхь цунна иза. Цул тӀаьхьа цо и ламаз дичи, цунна хуьлуш йолу ял хир ю-кх хьуна, ахь и дика хӀуманна тӀенисвинан дела. Цундела хӀокху хьадисо адам къаьсттина, тахана нах дине кхойкхуш болу нехан, тӀаккха дог шовкъе деш а, тӀаккха и некъа тӀера вала ца валийта а, кхааме до, кхаъ болуш хьадис ду хӀара. Тахана хийла, масалан, адам тӀенисдеш нийсонан тӀе, хьо бахьана долу стаго нийса хӀума дича, тӀаккха дика хӀума дичи, хьуна цунна хуьлуш йолу ял хуьлуш ю хьуна. ТӀаккха цо, масалан, кхечунна хьоьхуш, кхечунна хьоьхуш, и дика хӀума даьржа мел даьржа. Цундела тахана Ӏилма Ӏамош болу вежарий, нийса Ӏакъидат тӀехь болуш болу, цара къахьега деза царна хӀара дин даржош, къахьега деза, тӀаккха и къахьегарца, и Делан дуьхьа церан хилахь, АллахӀ шеко йоцуш, хӀора цаьрга ла мел ду, я цара яздинарг еша мел йоьшу, хӀоразза адам кхета мел кхета, цара Ӏамал мел йо, ял хуьлуш ю-кх хьуна, хьо хьайн чохь Ӏаш, хьо вижина Ӏаш, ял ю-кх хьуна хьан хуьлуш. Цундела тахана, субхьаналлахӀ, ма дуккха а бу дин Ӏамош болу вежарий бу, къахьоьгуш болу вежарий бу, амма и нахана дӀахьехарна тӀехь, и дӀакхачорна тӀехь къахьоьгуш берш кӀезиг бу. Бакъ ду, и дӀакхачорехь кхерамаш хуьлу, халонаш хуьлу, и ца хуьлуш дац иза. Делахь а, шен ницкъ ма-кхоччура хӀораммо дичхьана, тахана хьайга далуш дерг ахь дичхьана, тӀаккха ял хилар шорта некъаш ду тахана. Ӏилма Ӏамочарна, даже Ӏилма Ӏамош боцуш болу, тӀаккха Ӏилма Ӏамош боцуш болу боху хӀун ду сан, тӀаккха Ӏарбойн мотт Ӏамош, Ӏелим стаг воцуш, царна а тӀехь хьаеллина ю-кх хӀара неӀ. Дикачу хӀуманна адам тӀенисдар, дикачу хӀумане адам кхайкхар. Тахана, масалан, ахь хьайна хьадисехь хезна долу хӀума ахь кхечуьнга дӀакхачадо. Тахана, масалан, хьайна хезна болу хьехам ахь кхечуьнга дӀатосу иза. Я кхиниг, масалан, и хьехаман тӀенисво ахь. Я, масалан, книга, цхьамма яздина йолу книга, кхечуьнга гойту ахь, хӀара дика книга ю хьуна, еша олий, цо йоьшу, цунах пайда оьцу. Цо пайда мел оьцу, хьуна цунах ял ю хуьлуш. Дикачу хӀуманна тӀенисвинчунна и дика хӀума динчунна санна ял хуьлуш ю аьлла. Иштта Ӏамр бин Ӏауфас баха, Элчано элира аьлла: «من أحيا سنة من سنتي قد أميتت بعدي فإن له من الأجر مثل أجر من عمل بها من الناس ما ينقص من أجور الناس شيئا». ТӀаккха баккъала а сан суннат дендина верг, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадаьлла, делла долчу суннатах сан цхьа суннат дендина волчунна, цунна ял хир ма ю, и наха цунах Ӏамал еш мел ю, церан йолах оьшуш хӀума доцуш. «ومن ابتدع بدعة لا يرضاها الله ورسوله», баккъала бидӀат юкъадаьккхича стага, АллахӀ, цуьнан элча реза воцуш, «فإن عليه مثل إثم من عمل بها من الناس لا ينقص من آثام الناس شيئا». Баккъала и бидӀат юкъадаьккхина волу стаг, эцу бидӀатан къинаш тӀаьхьа а бохуш, цара Ӏамал мел йо, цунна, царна хуьлуш долу къинош къа хир ма ду цунна, церан къинош оьшуш доцуш, аьлла дийцина ду хӀара хьадис. Тирмизис хӀара хьадис хьасан хьадис ду аьллера. ТӀаккха цхьаболу Ӏелим наха гӀийла хьадис ду аьллера. Делахь а, хьалха дӀадахана долу вай дийцина долчу хьадисо а, тӀаьхьа догӀун долу хьадисаша гойту вайна, и цуьнан маьӀна, ша хьадис гӀийла делахь, цуьнан маьӀна сахьихь хилар. Тахана вон хӀуманна тӀенисвина волчу стагана изза къинош хир ду цунна. Тахана кхечо я къамел до. Тахана, субхьаналлахӀ, дика дан а, тӀаккха вон дан а некъаш ма дукха ду-кх тахана. Тахана хӀара интернет бохуш долу хӀуманаш дуккха а дика а дало хӀокху тӀехь. Нахана пайда а бало, адам шена пайда а оьцу кхунах. Иштта дуккха а зе а долу кхунах. Масалан, стаго ваха а ван, тахана, субхьаналлахӀ, ма даьржина ду и дан. Тахана ваха а ван, Ӏесал яржойту стаг, эцу чохь, масалан, хьарам долуш долу хӀума дӀатесси цо цхьаьнга. Цо кхечо кхечуьнга дӀатесси, кхечуьнга дӀатесси. Иштта, масалан, цуьнга хӀора хьажа мел хьожа, цунна къа хуьлуш ду. Я цхьана бусулба вешан, я цхьана бусулба стагана, я цхьана Ӏелим стагана харцо тӀе а кхоьллина. И харцо нахана юкъахь яржош ву иза, хӀоразза эцу харцонга ла мел доьгӀу. Цу Ӏелим стеган Ӏилманах нах юха мел беттало, хӀара бахьана долуша, къа хуьлуш ду цунна. ХӀоразза, масалан, стаго гӀийбат дина, и гӀийбат, масалан, WhatsApp чохь цхьа кхечарна дӀадахьийти цо, цхьана стагах кхаьрдаш хуьлийла, я цунна тӀе харцо кхоьллина хуьлийла цунна, я харц дерг дуьйцуш хуьлийла иза. Цунна наха ла мел догӀу, церан и къамел до, хӀокхунна хуьлуш къа ду иза. Иштта тахана, масалан, и боьха хӀуманаш, масалан, зинаш даржадар нахана юкъахь, тӀаккха зударий шайн сурташ, тӀаккха Ӏаврат хьулдина долуш а, я хьулдина доцуш а, шайн сурташ хӀиттош, нахана фитан деш болу зударий, Инстаграмма, хьенан дина грамма, эцчу а кхуьйсуш и сурташ, шайга хӀора хьажа мел хьожа а, кхинаш хьажа а хьожуш, масалан, бошна хьовса а хьовсуш, цунах царна фитан мел хуьлу цу зудчунна хуьлуш къа ду цунах. Тахана бусулба йиша къаьстина ларъяла еза ша фитан хиларх бусулба нахана. Тахана хӀара фитан дӀадаккха гӀерташ къахьега дезаш хила езаш ю. Тахана керста наха иштта а бу бусулба нах галбаха гӀерташ. Массочу агӀорра вайна Ӏесаллин тӀебоьдуш болу некъ атта а бина хьийзаш бу уьш тахана. ТӀаккха цу тӀе яха а яьхна, бусулба ю бохуш йолчу, бусулба йишо дӀа а хӀоьттина, и некъ кхин а атта бича, бусулба нахана кхин а хала а дича шайн дин тӀехь латта, тӀаккха мел къа ду цунна. Хьиджаб йоцуш хуьлийла иза, я, масалан, шен юьхь гуш хуьлийла цо и сурташ хӀиттош, да даже никъаб юхна елахь а, цо никъаб юхна, цул тӀаьхьа цунна дегӀан меженаш тӀеяьлла елахь цигахь, нах цуьнга мел хьовсун, фитан мел хуьлу, къа ду-кх цунна цунах хуьлуш. Тахана и сурт, субхьаналлахӀ, хӀора адам а, адам тахана муха ду, АллахӀа цхьа къинхетам бина воцург, цхьа нахана юккъехь гӀаравала гӀерташ, цхьа выделяться дан гӀерташ, муха а дина, цхьаберш дона спорт воьдий хуьлу, чемпион валий, хьенан дина нахана юкъахь известный хила гӀерташ, важа цхьа кхечу агӀор, важа сурт хӀоттийна а нахана юкъахь гӀаравала гӀерташ. СубхьаналлахӀ, мел гӀарадевлчи, мел хӀуъ хилчи, адамаш дац вай, шозза бехке метте волу арадаьлла адам дац вай. ТӀаккха хӀун адам, мича куралле, мича хӀумане хьежар ду иза? Нахана юкъахь хӀун известность хиларе сатуьйсур ду? ХӀора адама шен мах хиъначул тӀаьхьа, шен мах стагана бевзича, наха хьо хеста варх а, я наха хьо сийсаза варх а хьуна цунах зен хир дац, хӀунда аьлча хьуна хьайна хаьа хьайн мах. Тахана хӀора стагана шен мах хууш вайна балахьара, нахана цхьа гӀарабовла гӀерташ, цхьа известность лоьхур яцара. Тахана зударий, и сурташ, масалан, Инстаграм, ва хьенан динче ма дукха ю-кх уьш тахана вайна, евзаш, ца евзаш, дӀа а хӀитта и сурташ, тӀехволуш, масалан, цхьаъ дӀалуьйш, хьалуьйш, бӀаьрг ца кхеташ ца хуьлу иза. Адам шен гӀийлалле хьаьжжина. Цхьаболу Ӏелимнаха цу аятехь деана долу «خلق الإنسان ضعيفا», адам гӀийла кхоьллина ду аьлча, цхьаболу Ӏелимнаха аьлла, то есть зуда тӀехйолучу хенахь хьан цуьнга дӀа ца хьош, Ӏа ца ло иза аьлла, иштта маьӀна а даьккхина цунна. Иза а стеган гӀийлалла ю иза боцчу стеган къаьстина. Тахана и лар ца луш верг хуьлу, масалан, дӀахьош шен исламский шен дагахь цхьа пайда оьцуш аьлла йина цхьа хӀума хуьлу цунна, дӀатосуш, хьалуьйсуш, масалан, цхьа километр балдаш дӀа а дохуьйтий, лаьтташ нах хуьлу сурташ дохий. ТӀаккха бӀаьрг тӀе боьду, я цуьнга хьожур ву иза, я кхин генавер ву иза. Ткъа бахьана хӀун ду тӀаккха, и къа дӀадолийнарг мила ву? И зуда ю-кх шен сурт, я йоӀ ю-кх и шен сурт чу кхоьссина йолу. ХӀоразза хьоьга нах хьовса, мел хьовса, къа хир ду кхунна. Ас юха эхь ца хеташ, субхьаналлахӀ, и сурт дӀадаккха аьлла насихьат дар метта, маша АллахӀ, ва хьенан динарг ва къаьхьа де бохуш, цунах тамаш беш бохьа яздеш комментареш хуьлу. Маша АллахӀ бохучохь дац вай хьал. АллахӀул мустаӀан баха дезаш ду, инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун баха дезаш ду. Иштта, масалан, бидӀат юкъадаьккхина волуш волу стаг, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, бидӀат юкъа мел долу элчан суннат дӀадолуш ду нахана юкъара. Тахана гуш ма ду вайна, мел дукха суннаташ элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, наха дитина, хӀунда аьлча бидӀаташ дуккха даьржина долун дела. Цундела вайна тӀехь ду и суннаташ дендар, вай ницкъ ма кхоччу. Тахана вон со доггара цхьа дика стаг вац, ва хӀара дац бохуш, вай хӀора Ӏадда Ӏийчи, и суннат элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннате тӀекхойкхуш мила хир ву? Тахана вай бакъдерг дӀа а ца дийцича, я бакъдолчунца Ӏамал ца йича, шозза къа ма хуьлу вайна. Тахана ял яккха а некъаш ду вайн шорта, къинош хила а некъаш ду шорта. ХӀора стага хоржур ду-кх шен дезарг. Цо хаьржинчунца, цо динчунца бекхам хир бу-кх цунна. Иштта Ибн МасӀуда баха, радияллаху Ӏанху, аннаху къала, элира Ибн МасӀуда: «كيف أنتم إذا لبستكم فتنة يربو فيها الصغير ويهرم فيها الكبير وتتخذ سنة يجري الناس عليها، فإذا غير منها شيء قيل تركت سنة». Шу хьал муха хир ду техьа баха? Муха хир ду шу хьал? Суннат шуна тӀедеача, аьлча, аӀузу биллахӀи, шуна тӀе фитан кхаьчча, жиманиг эцу фитнат тӀехь воккха а хуьлуш, къенаниг, воккханиг эцу фитнатехь эцу фитнат чохь къан а луш. И фитан наха суннат дина лаца а лоцуш, лела а деш иза. Юха и фитан дӀадаьккхича цара эр ду суннат Ӏаддитина аьлла. И бохург хӀун ду? БидӀат юкъе а даьккхина, цу бидӀат шиъ а, деха безамаш а, царна харц цӀераш етташ, хӀара суннат ду бохуш. Тахана, субханаллахӀ, го-кх вайна. ХӀора мубтадиӀ ша юкъадаьккхина долуш долу хӀума иза дин ду, иза суннат ду, и леладе бохуш. Хотя бидӀат и долушехь. Юха и бидӀат наха Ӏаддитчи, суннат Ӏаддитина олуш шуна зама тӀекхаьчча муха хир ду шу? Тахана и фитнаш гуш ду-кх вайна. Фитна аьлча уггар доккха фитна, иза хӀун ду, ширк ду. Цул тӀаьхьа бидӀаташ ду, цул тӀаьхьа къинош ду. قيل: متى ذلك يا أبا عبد الرحمن؟ Цара элира: хӀай Абу Ӏабдуррахьман, Ибн МасӀуди кунья ю иза. И маца хир ду техьа иза? قال, цо элира: إذا كثر قراؤكم وقل فقهاؤكم وكثرت أموالكم وقل أمناؤكم والتمست الدنيا بعمل الآخرة وتفقه لغير الدين. Иза хир ду-кх шу къуррааш, шу дицийш, Къуръан доьшуш берш уьш дукха хилча, шун факъихаш, фукъахӀа, уьш Ӏелим нах кӀезиг хилча. Тахана ма дукха бу-кх къуррааш, къуррааш аьлча цу юкъа боху Къуръан доьшуш берш а, иштта шаьш Ӏелим нах бу бохуш а, Ӏелим нах бан а боцуш шаьш бу моьттуьйтуш лелаш болу нах а. Тахана и дукха, ма дукха бу-кх уьш. Ӏелим нах, бакъ болуш болу Ӏелим нах ма кӀезиг бу. Хьасанул Басрига цхьамма аьллачу хенахь, цхьана факъихӀо элира аьлла цхьана стага, Хьасан Басрис аьлла: هل رأيت فقيها قط؟ Хьайн дахарехь цкъа а факъихӀ, цкъа а Ӏелим стаг гиний хьуна? Иза кӀезиг бу уьш боху маьӀна ду цуьнан. Ӏелим стаг ву-кх бакъ долуш, АллахӀах долу Ӏилма довза а девзаш, тавхьидах долу Ӏилма довза а девзаш, хьарам дерг, хьанал дерг довза а девзаш, шена девзинчуьнца Ӏамал еш верг, и ву Ӏелим стаг. Хьуна дукха хӀума хаарой, хьуна дукха хӀума довзарой веш вац хьо Ӏелим стаг. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Баккъалла АллахӀах кхоьруш берш Ӏелим нах ма бу. И АллахӀах кхоьруш верг ву Ӏелим стаг. Тахана шортта Ӏилма довза а девзаш, тӀаккха шортта хӀуманаш хаа а хууш, амма деш къинош долуш, тӀаккха лелош хьарам хӀуманаш долуш. Иштта шунах ца хуьлу Ӏелим стаг. وكثرت أموالكم, шу даьхни дукха хилча хенахь, шу къуррааш дукха а хилча, шу Ӏелим нах кӀезиг хилча, шу даьхни дукха садаьлча, وقل أمناؤكم, шу тешаме болу нах кӀезиг хилча. والتمست الدنيا بعمل الآخرة. Эхарт Ӏамалца дуьне лаха а лехча. То есть эхартан ян езаш йолу Ӏамалца дуьне лаха а лохуш. Цхьаболчу наха, масалан, дин Ӏамадо. И дин Ӏамадар эхартан Ӏамош ма ду вай иза. То есть ялсаманехь, ялсамане дахархьама, нийсаниг дархьама. Амма и Ӏилма Ӏамадарца нахана юкъахь меттиг еш, дуьненахь, масалан, шен цхьа урхалла дезаш стаг Ӏамадеш. И ду-кх цуьнан масал. وتفقه لغير الدين, дин Ӏама а деш, дин дуьхьа а доцуш. Ӏилма Ӏама а деш, дин дуьхьа а доцуш. И зама тӀееачи, тӀекхаьчча шуна и фитан. Жиманиг воккха а хир волуш эцу фитан чохь. ТӀаккха ханна воккха верг къанлур волуш цу чохь. Наха иза суннат дина лоцур ду, и диттича суннат дитина бохуш лела а лелаш. ХӀара тахана вайна гуш дерг ду-кх иза, вай ехаш йолу, вай Ӏаш долу зама ю-кх иза. وعن زياد بن حدير رضي الله عنه قال: قال لي عمر رضي الله عنه. Зияд бин Хьудайро баха, элира соьга Ӏумаро: هل تعرف ما يهدم الإسلام؟ Бусулба дин мича хӀумано дохадо хаьий хьуна? Элира. قلت: لا, ас элира, хӀан-хӀа. قال, цо элира: يهدمه زلة العالم. Ӏелим стеган ког шаршаро а, то есть цуьнгара даьлла долу гӀалат дарий, цо а. Цуьнгара цхьа гӀалат даьлча, Ӏелим стагана тӀаьхьа богӀуш ма бай тахана нах, цуьнгара гӀалат даьлча, цуьнан гӀалатана тӀаьхьа богӀуш. Цуьнгара даьлларг гӀалат ду аьлла кхечо аьлча, и къобал ца деш дӀа ма доьду иза. وجدال المنافق بالكتاب. Мунепакъ стеган къийса валар а Къуръан схьа а даладеш. То есть мунепакъ нах шайн харцонна тӀехь, шайна дезаш долу, я шайн кхетамца аяташ хьадахкош, я хьадисаш хьадахкош. وحكم الأئمة المضلين. Иштта галбевлла болчу нехан имамашийн хьукма а. Иштта Хьузайфата баха: «كل عبادة لا يتعبدها أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا تعبدوها». ХӀора Ӏибадат а, элчан асхьабаша дина доцуш долу, и Ӏибадат ма делахь, баха Хьузайфа. Тахана элчано дина дацара, цуьнан асхьабаша дина дацара, ас ца до хӀара, хӀунда аьлча элчан сахьаби Хьузайфата хӀара соьга ма де аьлла аьлла, ахь аьлчи, хьоьца мостагӀалла лелор ду, хьуна йоцу цӀе тӀе а кхуллур ю. «فإن الأول لم يدع للآخر مقالا. فاتقوا الله يا معشر القراء وخذوا طريق من كان قبلكم». Баккъалла хьалха дӀабаханчара тӀаьхьа богӀуш болчарна меттиг ца йитина шуна цара. Вай дин хьокъехь а, Ӏамалехь а, Ӏибадатехь а, гӀиллакхехь а, массо а хӀумангахь асхьабаш, элчан асхьабаш хьалха бевлла вайла. Вайна тӀаьхьа дерг цара дерриг, цара дийнарг дар ду-кх. Цара схьаелла Ӏакъидат схьаэцар, цара динарг дар, цара дийцинарг дийцар. Кхералаш, хӀай маъшарал къурраъ, хӀай Ӏелим нах, хӀай Ӏилма лохуш берш. «وخذوا طريق من كان قبلكم», шайл хьалха хилла болчу нехан некъа тӀехь гӀолаш, и некъ схьалацалаш. АллахӀа дойла вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашна тӀаьхьа богӀучарах. Ибн МасӀуда баха: «من كان مستنا فليستن بمن قد مات». Баккъалла шух ша некъ лоцуш верг, ша цхьанна тӀаьхьа возуш верг, велла волчунна тӀаьхьа возийла иза. «فإن الحي لا تؤمن عليه الفتنة». Дийна верг, иза фитан шена хир дац аьлла, кхерамазаллехь вац шуна. Безопасности вац шуна бохург ду-кх. Тахана дийна стаг, дийна долуш долу адам, ахь хьа а лаьцна, цунна тӀаьхьа вогӀуш, хӀара шайх ван къаьхьа де бохуш, хьо волавелчи, кхана-м и цуьнгара цхьа фитан даьлчи, и цхьа галваьлчи, иза галваларна тӀехь мел дукха адам дӀадоьду. Цундела велла уже дӀаваьлларг, цунна тӀаьхьа вазалахь. Элчан асхьабашна тӀаьхьа девзачарна девлла: «أولئك أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، كانوا أفضل هذه الأمة». Уьш элчан асхьабаш, бо Ибн МасӀуд, и царах цхьаъ ву иза. Уьш хӀокху умматехь уггар гӀоле берш бу шуна. «أبرها قلوبا», уггар дог дика дегнаш дерш бу шуна уьш, цӀена дегнаш. «وأعمقها علما», уггар кӀорге Ӏилма дерш бу шуна уьш. «وأقلها تكلفا». «أبرها قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا». Цхьа халонаш яргахь уггар кӀезиг нах бу шуна уьш, цхьа доцуш долу хӀуманаш, цхьа кӀорге гӀертар доцуш. «اختارهم الله لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم». АллахӀ Дала хаьржина бу шуна уьш шен элчан сахьабаш бина. «ولإقامة دينه», шен дин дӀахӀотто хаьржина нах бу шуна уьш АллахӀ Дала. Царна тӀаьхьа ца баьзза, кхин хьанна тӀаьхьа бозур бара вай? Церан дешнаш ца лаьрра, хьенан дешнаш лорур дара вай? Церан гӀиллакхера гӀиллакх цхьа ца эцча, хьенан гӀиллакхаш оьцур дара вай? Церан некъ вай Ӏадбитича, тиллур ма ду. «فاعرفوا لهم فضلهم», церан дика довзалаш. Тахана хьайна дика дина волчу стеган дика хаа дезаш ву-кх хьо. Тахана, валлахӀи, вайна элча дӀаваьллачул тӀаьхьа вайна дика, АллахӀ а, цул тӀаьхьа цуьнан элча а, цул тӀаьхьа элчан асхьабаш бохуш бу кхоалгӀа. Цаьргара хьа ма ду вайна долу дика, цара санна вайна дика дина хӀокху умматехь цхьа а ма вац. Шайн синош дӀа а луш, шайн даьхни дӀа а луш, шайн бераш синош дӀа а луш, шайн даьхни, халонаш шайга лайна цара, хӀара дин вайга схьакхачорна тӀехь. «واتبعوهم على أثرهم», цаьргара деана долуш долчу церан некъан тӀехь дазалаш. «وتمسكوا بما استطعتم من أخلاقهم وسيرهم». Шайн ницкъ ма-кхоччу церан гӀиллакхаш а, церан дахарх тасалолаш. «فإنهم كانوا على الهدى المستقيم». Баккъалла нийсачу новкъа тӀехь бара шуна уьш, аьлла. СубхьаналлахӀ. Ма доцу дешнаш ду уьш. Ибн МасӀуд, элчан сахьабичо, радияллаху Ӏанху, хьадуьйцуш. Ма бакъ дешнаш ду уьш, ма кхачаме ду иза бусулба стагана. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال: سمع النبي صلى الله عليه وسلم قوما يتدارؤون في القرآن فقال. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа нах къийсалуш гира цунна Къуръанца. Къуръан хьокъехь. Элчано элира цаьрга: «إنما هلك من كان قبلكم بهذا». Шул хьалха хилларш хӀаллакьхилларг хӀара дара шуна. «ضربوا كتاب الله بعضه ببعض». АллахӀ Дала доссийна жайна шайга вовшах, противоречие еш санна вовшах хӀитто болабелира шуна уьш. «وإنما نزل كتاب الله يصدق بعضه بعضا». Баккъалла АллахӀ Дала жайна доссийна шуна, цхьадерг важа бакъдеш долуш. Къуръан чу хьан хьаьжча, шадерг вовшах бакъдеш деана ду и Къуръан. Цхьана аято важа аят билгалдоккхуш, цунна маьӀна тӀечӀагӀдеш. «فلا تكذبوا بعضه ببعض. فلا تكذبوا بعضه ببعض». Цхьадолчунца важа харц ма дойла аша. Иза жайна тӀера, хӀара иштта ду, хӀара дац бохуш. «فما علمتم منه فقولوا». Шайна девзинарг цунах ала, я «فما علمتم منه فقولوا», шайна цунах довзийтинарг ала. «وما جهلتم فكلوه إلى عالمه». Шайна ца хууш дерг цу Къуръан хьокъехь, иза и хууш долчуьнга дилла аша. Эстехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.